Ita telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak, hanesan baibain, ha'u Otélio Ota sei hasoru malu ho imi kuaze oras 1 ho balu nia laran iha programa The Press. Hanesan ita hatene, programa ida-ne'e programa foun, ohin ita tama ba edisaun dalima. Ita espera katak ita-boot sira bele tuur hakmatek akompaña ita-nia programa di'ak ida-ne'e, tanba tópiku ne'ebé ami hili edisaun di'ak ida-ne'e importante tebes, no mós virál iha ita-nia rai laran, liuliu hafoin de nonu governu konstitusionál hetan tomada de pose iha semana ida liubá. Ita hatene, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão bainhira halo nia diskursu iha Palásiu Prezidensiál, temi kona-ba Oekusi, no mós temi kona-ba Ataúro. Mensajen ida importante maka nonu governu konstitusionál sei halo mudansa ba estatutu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, no mós Ataúro, ne'ebé atualmente sai tiha ona munisípiu, parese sei muda fali ba postu administrativu baibain, ou sei nafatin hanesan munisípiu, maibé ho karakter ida diferente. Ita la hatene, ita hein de'it prosesu sei la'o hela, saida mak nonu governu sei rezulta iha tempu tuirmai. Iha estúdiu mini edisaun di'ak ida-ne'e iha ona bainaka importante ida, Oekusi oan, Doutór Agostinho Kait, ita hatene nia hanesan ema ida ne'ebé besik ho povu iha ne'ebá durante tinan barak nia laran, i koñese di'ak kona-ba saida mak akontese iha Oekusi, dezde estabelese ZEESM, no mós RAEOA, to'o ohin loron, i no mós nia hanesan ema intelektuál ida, sei hamutuk ho ita, atu ita rona didi'ak, loloos, saida maka povu Oekusi nia reasaun kona-ba deklarasaun Xanana Gusmão ida-ne'e. Tanba ita hatene, iha liur, ita rona interpretasaun barak kona-ba deklarasaun ida-ne'e, maibé ita hakarak rona rasik husi Oekusi oan sira, tanba parese iha ona diskusaun internál entre sira, saida mak sira entende kona-ba deklarasaun ida-ne'e, no mós saida mak sira hakarak iha futuru tuirmai. Ha'u-nian, ita-boot sira bele hakmatek ba akompaña programa ida-ne'e. Loron di'ak ba Doutór Agostinho Kait. Loron di'ak. Benvindu ba mini estúdiu Televizaun Timor Post, live streaming. Obrigadu pelo konvite. Ha'u-nian, oras ida nia laran, oras 1 ho minutu 30 nia laran, ita ko'alia took kona-ba saida mak ha'u dehan ohin, Primeiru-Ministru nia deklarasaun ida-ne'e. Saida loos mak Oekusi oan sira-nia reasaun bainhira rona Primeiru-Ministru nia deklarasaun ida-ne'e? Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin, bainhira kuandu ita akompaña diskursu Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha tomada de pose, ida-ne'e, ha'u hanoin, Oekusi oan sente hanesan hakfodak uitoan ho ida-ne'e, maibé depois kuandu ita haree didi'ak, ita kuandu lee iha ne'ebá mezmu informasaun ne'ebé ke barak tebetebes, maibé ita haree hanesan ha'u pesoál nu'udar atu-nia oan, ita haree katak ida-ne'e, ita la iha, sei la muda estatutu rejiaun ida-ne'e, Rejiaun Espesiál Administrativa, tanba ida-ne'e define ona iha ita-nia Konstituisaun. Ya. Katak ita Oekusi oan, Oekusi i Ataúro goza estatutu espesiál. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ita kuandu ita interpreta deklarasaun ida-ne'e, atu bele hadi'a di'ak liután kontrolu, ya, husi governu sentrál ba iha rejiaun. Rejiaun espesiál. Tanba, sin, tanba iha tempu kuaze tinan 9 nia laran, ita haree katak iha ne'ebá ne'e kontrolu ladún másimu. Tanba em termos be gastus, orsamentu. Ya. Orsamentu ne'ebé ke aloka husi governu sentrál ba iha rejiaun ida ne'ebá. Entaun, iha kontrolu ladún másimu. Tanba parese podér polítiku no desizaun polítika entrega tomak ba Sin, ne'ebá. Sin, sin, ne'e klaru. Ya. Tanba hanesan ohin desizaun polítiku, sin, entaun entrega buat ida-ne'e, rejiaun ida-ne'e iha 2015, ba iha Doutór Mari ho nia ekipa, ida-ne'e hanesan desizaun polítiku, i tanba ne'e mak depois ida-ne'e kuandu implementa ona iha ne'e, la iha ona hanesan kontaktu regulár, sin, atu bele relata, sin, gastus ne'ebé ke, sin, durante ne'e finansia projetus iha Oekusi. Oke, oke. Ya, ida-ne'e problema kona-ba sistema administrativu, eh? Sin, kona-ba, sin, relatóriu administrativu, relatóriu atividade, sin, relatóriu finanseiru. Sin. Ida-ne'e mak entre kauza balun ne'ebé karik Primeiru-Ministru ka governu sukat atu hadi'a ida-ne'e. Sin, tanba hanesan ne'e, orsamentu ne'e, ita sempre dehan katak povu nia osan. Entaun, kuandu ita gasta ba iha ne'ebá, tenke iha nia retornu. Katak nia tenke iha nia rezultadu pozitivu. Ita gasta hira tiha ona, ita lori hira, ita gasta saida, ba saida, i depois nia retornu, nia rezultadu ne'e saida. Entaun, kuandu ida-ne'e la hamosu rezultadu pozitivu ka retornu, ita haree katak iha ne'ebá tenke hamosu retornu tolu, tuir ha'u-nia perspetiva. Iha retornu sosiál, iha retornu ekonómiku, iha retornu polítiku. Entaun, ida-ne'e kuandu hamosu iha ne'ebá, mak ita bele dehan katak ninia rezultadu ne'e pozitivu tebetebes, bele transforma atu nia oan sira-nia moris, husi tempu anteriór ne'e, sira bele moris di'ak liután. Mas kuandu ida-ne'e la akontese, tanba ne'e mak ha'u hanoin, nonu governu, governu atuál ida-ne'e, haree katak retornu ida ohin ha'u mensiona ne'e, la signifikativu, la mosu iha ne'ebá, tanba ne'e mak tenke hadi'a di'ak liután, atu nune'e, sé de'it mak bele bá kaer fali autoridade foun iha ne'ebá, bele la'o tuir prosedimentus ka, bele la'o tuir padraun ne'ebé ke estabelese ona, atu kuandu gasta ona ne'e, tenke iha nia relatóriu regulár mai iha governu sentrál, mai iha Parlamentu Nasionál, katak ami gasta ona osan hira, i nia rezultadu mak ida-ne'e. Oke. Maibé ita hatene, parese ke RAEOA ka GEMS durante ne'e hatama relatóriu. Ita la hatene estrutura atu hato'o relatóriu ba Parlamentu direta ka ou nia hato'o ba governu desde kintu governu, sestu governu, sétimu governu, oitavu governu, ya. Ita haree katak kuandu iha primeiru autoridade ne'ebé lidera husi doutór Mari, ida-ne'e nomeasaun mai husi Prezidente da Repúblika. Entaun iha ne'ebá, katak ninia be mekanizmu be hato'o relatóriu ne'e tenke ba iha Prezidente da Repúblika. Diretu Prezidente da Repúblika. Sin, i talvés depois bele mós ba iha Parlamentu Nasionál. Oke. I agora depois kuandu ita altera tiha lei ne'e, i nomeasaun kuandu muda fali ba iha Primeiru-Ministru. Oke, loos. I tenke relatóriu tenke submete ba iha Primeiru-Ministru tanba nia mós órgaun ezekutivu ida. Loos. Órgaun ezekutivu ida ne'ebé ke tutela iha Primeiru-Ministru nia okos. Entaun, relatóriu tenke ba iha ne'ebá. I depois mós tenke mós ba iha Parlamentu Nasionál, hanesan órgaun fiskalizasaun, para bele haree gastus ne'e oinsá, ninia rezultadu ne'e saida. Entaun, durante muda ida-ne'e, ativu hato'o relatóriu ba Primeiru-Ministru? Ida-ne'e mak ita seidauk, ita la iha informasaun kona-ba ida-ne'e. Oke. Será ke sira iha informasaun regulár ba iha ne'ebá ka, ou la iha informasaun tanba ita mós ladún asesu ba iha ne'ebá. I ha'u hanoin ida-ne'e maka sai hanesan justifikasaun ida ba iha governu atuál, talvés se iha maibé ladún intensivu, ladún másimu, entaun tenke hadi'a atu nune'e buat ne'ebé maka la'o ladún di'ak iha pasadu, bele hadi'a di'ak liután. Ya. Ne'e ita haree husi aspetu finansa, tanba ema hotu-hotu haree prosesu dezenvolvimentu, parese konsentra ba finansa. Iha aspetu seluk, por ezemplu, aspetu ohin ita dehan polítika. Karik ida-ne'e mós sai sasukat husi Primeiru-Ministru agora atu bele muda responsabilidade ka muda podér ida-ne'e. Sin, ha'u hanoin iha aspetu polítiku, ha'u hanoin ida-ne'e bele iha, bele konsidera. Maibé ida ha'u hanoin ida Exelénsia Primeiru-Ministru nia haree liu ba iha transformasaun vida atu ninian, povu atu ninian. Ya, i quer dizer que iha ida ohin aspetu sosiál. Aspetu sosiál ho ekonómiku. Se ida-ne'e la másimu, entaun ha'u hanoin, tanba ita haree katak luta ne'ebé ke naruk, vizaun luan ida-ne'e mak ita dehan katak liberta povu, loos ka lae? Agora se ita liberta povu maibé ita la konsege transforma ekonomia lokál, depois ita la konsege transforma problema sosiál sira-ne'e, la rezolve problema sosiál ne'e. Ida-ne'e mós ha'u hanoin sai preokupasaun boot ba iha governu agora, liuliu ba iha Exelénsia Primeiru-Ministru, atu bele haree took, hadi'a took ida-ne'e, para bele di'ak liután. Sin. Ok. Se ita haree Orsamentu Jerál Estadu tau desde 2015 até agora, oinsá nia progresu pozitivu, por ezemplu, iha dezenvolvimentu fízika iha Oekusi, durante RAEOA ho GEM ne'e? Ya, ha'u hanoin iha ne'ebá, Ita ko'alia kona-ba mudansa, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, dezenvolvimentu fíziku, i no mós ida ba non fíziku ne'e ne'e. Tanba 2015, sira ita transfere ona kompeténsia ne'e ba iha autoridade. Kada departamentu sira ne'e la'ós ona mai konsentra iha nasionál, mas ba hotu iha ne'ebá. I entaun, kuandu to'o iha ne'ebá, i dala ruma, ita-nia ema dala ruma hanesan be hamosu konfuzaun, tanba tuir ha'u-nia observasaun pesoál katak, ZEESM rasik ita seidauk implementa. Saida mak ita halo iha ne'ebá, iha 2015, ida-ne'e, ha'u hanoin, projetu sira ne'ebé ke implementa ne'ebá, projetus fíziku sira-ne'e, ne'e mai husi nasionál, atu prepara kondisaun ba iha ZEESM. Tanba ZEESM seidauk implementa, tanba nia seidauk iha estatutu espesiál. Iha lei númeru 3 mensiona katak ZEESM sei implementa bazeia ba lei ida. Lei ida ketak. Entaun, lei ida-ne'e mak ita seidauk hamosu. Até agora seidauk iha lei ZEESM. Até agora seidauk hamosu. Maibé ita temi iha termu, kuandu ita temi Oekusi, ita sempre dehan RAEOA ZEESM. Sin, sin. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ida-ne'e maka ita bele dehan katak buat ne'ebé maka ita halo iha ne'ebá, tanba desizaun polítika. Loos. Entaun ita kahur tiha buat rua ne'e. Loos. Ita kahur tiha buat rua ida-ne'e. I buat ne'e la'o ladún efetivu, ladún másimu, tanba ema ida mak kaer rua ne'e, i autoridade i ZEESM. ZEESM, ya. Mas kuandu ita haree esperiénsia iha rai sira seluk, liuliu iha Xina, ne'ebé ke sira mós implementa ida-ne'e, sira bolu be ZEESM, ya. Zona ekonomia eskluzivu. Eskluzivu, tanba ZEESM ne'e mai husi zona ekonomia eskluzivu. Eskluzivu, sin. Kuandu sira implementa iha ne'ebá, iha ne'ebá autoridade ne'e iha tiha ona, i kuandu ZEESM ne'e, ema ne'ebé ke iha esperiénsia ba iha estabelesimentu ida-ne'e, nia aplika, nia hatama nia aplikasaun, i depois iha ne'ebá ne'e fahe. Ema ne'ebé ke iha kompeténsia ba iha administrasaun, nia haree liu ba iha autoridade. Loos. Ida seluk mak hanesan iha koñesimentu kona-ba investimentu ka negósiu, nia haree liu ba iha ZEESM. ZEESM, ya. Ya, ida-ne'e mak akontese iha nasaun sira seluk, iha, ha'u prefere Xina tanba Xina iha susesu boot ba ida-ne'e. Loos, ya. Agora iha ita-nian, momentu ne'ebá, tanba desizaun polítika, entaun ba iha ne'ebá, iha inísiu, iha diskusaun, iha 2014, sira foka liu ba ZEESM. Sira dehan katak ita ba estabelese ekonomia eskluzivu ida, zona ida iha ne'ebá. I sira haluha tiha autoridade. Autoridade, tanba iha ne'ebá momentu ne'ebá ne'e, sei iha nia estatutu ne'e hanesan munisípiu. Sin. Entaun, kuandu sira atu ba ona realiza ida-ne'e, mak sira foin hanoin dehan katak, epá, ida-ne'e ita labele lai tanba ita tenke estabelese uluk rejiaun ida-ne'e, bazeia ba iha mandatu ida be konstituisaun nian ne'e, katak nia ne'e estatutu espesiál, nia ne'e rejiaun espesiál ida. Tanba ne'e mak sira hamosu RAEOA ida-ne'e, kriasaun RAEOA ne'e, iha sira liuhusi estabelesimentu lei númeru 3, 2014, i iha ne'ebá sira kahur buat rua ne'e, RAEOA i ZEESM. I maibé, tuir loloos ne'e, se ita hakarak atu bele dehan katak buat ne'e la'o di'ak, ita tenke separa buat ida-ne'e. Mas ha'u hanoin, governu agora hanoin katak buat ida uluk ne'e la'o ne'e ladún másimu, ladún efetivu, maka ha'u hanoin sira hanoin ona para atu ita bele separa took ida-ne'e, para depois órgaun ida be autoridade ne'e, nia bele haree ba funsionamentu administrativu iha rejiaun ida-ne'e, husik ema ida bele haree took ZEESM ne'e. Loos. I ZEESM ne'e nia bele prodús reseita atu bele apoiu funsionamentu autoridade nian. Ok. Sin. Ok. Desde hanesan ne'e, tanba saida mak, por ezemplu, podér ne'e fó iha 2015, nune'e de'it, depois la iha ema ida atu kestiona ativu hanesan ne'e para bele rezolve tiha kedas iha 2016, 17, 18. Ha'u hanoin ida-ne'e maka kestaun liuliu ba ita Atoni oan, ba Atoni oan sira-ne'e. I iha ne'ebá, iha 2015, talvés ita seidauk iha koñesimentu ba iha ne'ebá. I ita mós la partisipa iha ne'ebá. Hanoin ita-nia, iha tempu ne'ebá, se la sala ita-nia Oekusi oan ida ne'ebá, ita-nia eis-deputadu Doutór Jorge, maka iha tempu ne'ebá, nia nu'udar deputadu reprezentante povu iha ne'ebá, nia halo diskusaun ida-ne'e, mas talvés nia hanesan ema mesak ida. Ema mesak, ya. I tempu ne'ebá mós hanesan ohin ne'e ita fila fali tanba ne'e desizaun polítika husi ita-nia líder sira. I tanba ita bele dehan katak tanba iha ne'ebá iha ezijénsia ida para bele rezolve tiha ita interese nasionál, liuliu ba ita-nia fronteira marítima. Entaun, iha ne'ebá sira hamosu desizaun ida-ne'e atu bele aselera lalais ita-nia prosesu negosiasaun fronteira marítima ho ita-nia nasaun viziñu. I ita-nia Atun nia oan iha ne'ebá iha esperansa katak buat ne'e bele la'o di'ak. Ita seidauk iha koñesimentu kona-ba ZEESM ho autoridade. Ita hanoin dehan katak buat rua ne'e bele la'o di'ak. Maibé no fim ita haree katak presiza duni atu bele hadi'a. Oke, maske nune'e ita ema Oekusi-oan sente ka lae katak iha mudansa, haree husi retratu Oekusi sidade no mós karik konstrusaun fasilidade sira ne'ebé bele fasilita Oekusi-oan sira durante tempu dahuluk ida RAEOA ho ZEESM. Iha mudansa uitoan iha aspetu sosiál ekonomia? Iha mudansa, hanesan ohin ita esplika, kuandu antes 2015, sira, ita hahú iha 2015, ita-nia infraestrutura bázika ida-ne'e sei menus tebetebes. I balu la iha. I kuandu iha 2015 ne'ebá, hamosu ona projetus balu, hanesan ohin ha'u mensiona, atu kria kondisaun ba iha ZEESM. Ezemplu, estradas, sira halo, hadi'a estrada sira-ne'e husi fronteira Sakato ba to'o Tono, ba to'o iha ponte Noefefan. I depois mós sira konstrui ita-nia aeroportu iha ne'ebá, aeroportu ne'ebé ke dehan katak standar internasionál. I depois ponte ida iha ne'ebá. I depois barrajen iha Tono ne'ebá. Buat sira-ne'e hotu ita haree katak iha duni mudansa, maibé mudansa ne'e konsentra iha vila laran. Iha, katak mudansas ba infraestrutura ne'e konsentra iha sidade laran. Seidauk espanda ba to'o iha áreas subrejiaun sira-ne'e ba suku, áreas remotas sira-ne'e, seidauk sente mudansas dezenvolvimentu liuliu ba infraestruturas bázikas hanesan estrada. Ida-ne'e ita bele dehan ida-ne'e. I depois ida seluk, hanesan mudansas ba iha setór sira seluk, ida-ne'e ha'u hanoin presiza iha asesmentu. Se, por ezemplu, ita tenke avalia iha setór edukasaun, iha setór saúde, agrikultura, ida-ne'e tenke iha asesmentu ida para ita haree. Será que antes 2014, 2015, situasaun atuál iha tempu ne'ebá ne'e oinsá? Depois kuandu intervensaun ba iha 2015, ho orsamentu ne'e ke boot tebetebes, nia situasaun ne'e muda ou la muda? Ida-ne'e só ita, tanba ita labele haree ho matan. Até agora seidauk iha assessment. Seidauk iha assessment. Ita seidauk, saida mak ita ha'u ko'alia ne'e, bareia ba saida mak ita haree ho matan, liuliu infraestrutura bázikas ne'ebé ke sira konsege konstrui ka estabelese iha ne'ebá. Ha'u hanoin assessment ne'e importante duni karik, tanba assessment ne'e importante. Para bele hodi hatudu retratu ida ba governu ida agora. Katak uluk hanesan ne'e, durante RAEOA hanesan ne'e, i ita hakarak tuirmai hanesan ida-ne'e. Ezemplu ida maka bazeia ba estudu ne'ebé ke, se la sala governu sentrál liuhusi Ministériu Saúde katak, Oekusi ne'e, ninia taxa ida malnutrisaun ne'e aas tebetebes. Agora, iha tempu ne'ebá. I depois kuandu intervensaun ba iha ne'e, ita presiza hatene taxa ida-ne'e tun ou se mantein. Se karik tun, entaun ita bele dehan katak iha mudansa duni iha setór saúde, por ezemplu. Ne'e hanesan ezemplu. I tanba ne'e maka ita ezije katak se governu foun ida-ne'e, se bele halo took asesmentu ida ba setór sira, setór produtivu sira-ne'e, atu ita bele hatene nia mudansa ne'e oinsá. Se ita haree husi aspetu sosiál, ema Oekusi-oan, komunidade tomak, sira-nia reasaun, sira-nia partisipasaun durante tempu RAEOA ho ZEESM. Tanba ita rona iha notísia barbarak momentu ne'ebá iha konflitu entre autoridade, entre populasaun, mas, em jerál, nia resposta ba RAEOA ho ZEESM durante tinan hirak ne'e oinsá? Ha'u hanoin iha 2015, i primeiru ita bele dehan katak partisipasaun Atoni oan sira-ne'e mínimu tebetebes. Hahú kedas iha 2015? Sin, 2015 até agora. Nia kauza tanba? Ida-ne'e ha'u hanoin tanba iha 2015, ita haree, se ita haree fila fali, ha'u fila fali ba iha liafuan ZEESM. Ita kuandu dehan katak ZEESM, i ohin esperiénsia ne'e, sira-ne'e ZEE. Ita-nia, sin. Sin, ita-nian aumenta tan S ho M. S M, sin. Sosiál i merkadu. Agora, sosiál signifika katak saida mak ita halo ne'e, nia finalidade ne'e ba povu. Ba povu, sin. Loos ka lae, povu mak tenke hetan benefísiu. Loos. I hetan benefísiu liuhusi saida, liuhusi projetus ka, liuhusi buat ne'ebé mak ita estabelese ne'ebá. I depois mós sosiál mós bele dehan katak kontribui atu bele rezolve problema sosiál ne'ebé ke povu atu ne'e sira enfrenta. Problema sosiál boot ne'ebé ke ita enfrenta mak dezempregu. Dezempregu. Tanba ne'e maka ho implementasaun ida-ne'e, RAEOA EJMS ida-ne'e, esperansa boot ba atu nia oan sira. Katak kuandu programa ida-ne'e dehan katak projetu pilotu. Se mai ida-ne'e bele redús ita-nia problema dezempregu, bele motiva ita-nia joven sira, bele partisipa másimu. Mas na realidade, ita haree ho matan, kuandu sira hahú iha ne'ebá, hahú halo estradas, hahú halo projetus, mega projetus sira ne'ebá, atu nia oan sira ne'e, ita bele dehan katak bele sai penonton, sira la partisipa másimu. Tanba, ha'u, por ezemplu, ha'u ko'alia iha fatin-fatin, ha'u ezemplu katak estrada ne'ebé ke sira konstrui husi Sakato ba to'o iha Tono, kompañia ida-ne'e ne'e mai, kompañia husi nasaun Indonézia, nasaun viziñu, mai ho kedas nia ema sira. Traballadór sira. Traballadór sira, forsa traballu mai husi ne'ebá, até ema ne'ebé ke kahur masa, barain sira ne'e mós, sira lori husi ne'ebá. Ke loloos, bele mai husi ita-nia atu nia oan, tanba ita atu nia oan mós bele. Maibé ida-ne'e la akontese. Entaun, atu nia oan, ita maioria ita la partisipa ne'ebá, ita sai penonton, i ita tanba de'it ezijénsia atu bele ba ita-nia vida, ita-nia moris ida-ne'e, sira mai hotu mai iha Dili, nadodon mai iha Dili, para bele buka moris. Tanba ne'e mak ita bele dehan katak partisipasaun iha atu nia oan sira-ne'e, ne'e mínimu tebetebes, i iha servisu administrasaun ida-ne'e mós ha'u hanoin menus tebetebes, tanba ita haree katak aprosimasaun autoridade iha tempu ne'ebá la akomoda ita-nia intelektuál sira-ne'e, profisionais sira-ne'e hotu, atu bele kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu. Maibé sira aprosimasaun ke la, ita bele dehan katak la favorese ba atu nia oan sira-ne'e. La hakuak ema atu nia oan sira-ne'e, para bele partisipa iha prosesu ida-ne'e. Ya, ita bele komprende katak JES, ESM ne'e, Sin. Loloos ne'e naran de'it. Tanba se ita dehan nia lei rasik seidauk iha. Seidauk, seidauk. Maibé komu ita promove tiha ona iha ne'ebá, entaun ema hotu hatene katak objetivu mak ida-ne'e. Sin. Sira la hatene katak baze legál ne'e seidauk iha. Sin. I projetu sira ne'ebé la'o ne'e tanba RAEOA ne'e. Sin. Entaun se, por ezemplu, se hahú kedas hanesan ne'e, ho konflitu ida hanesan ne'e, ne'e tanba ohin ita dehan tanba desizaun polítika husi nasionál, depois ba ne'ebá, maibé iha implementasaun la hatudu oinsá nia área katak nia servisu Oekusi. Maibé to'o ikus, iha tinan sira ikus envolve intelektuál sira iha prosesu halo planu ou halo fiskalizasaun? Iha inísiu, ha'u hanoin inísiu, iha 2015, kuandu preparasaun atu ba ne'ebá, envolve, ha'u hanoin iha diskusaun, iha konsultasaun, ha'u hanoin iha tempu ne'ebá envolve atu nia oan sira-ne'e, profisionál, intelektuál sira-ne'e, ne'ebé ke hela iha Dili, konvida sira hotu para fó sira-nia hanoin. I ha'u rasik partisipa iha tempu ne'ebá. Maibé depois kuandu tama ona ba iha faze implementasaun ida-ne'e, maka ita haree katak atu nia oan sira komesa hanesan dada an lakohi atu bele kontribui. I bele mós razaun polítiku iha tempu ne'ebá. Tanba iha ne'ebá ita haree katak ema ne'ebé ke kaer, ema másimu ne'ebé ke kaer autoridade iha ne'ebá, ne'e sekretáriu jerál ida, i husi partidu ida, i partidu istóriku. Entaun, iha ne'ebá, i ema sira, kuandu atu nia oan sira ne'ebá, quer dizer que tanba iha demokrasia, ida-idak ho ninia, iha preferénsia ba iha organizasaun polítiku, partidu ida. I tanba ne'e mak iha ne'ebá, dala ruma ida-ne'e maka, hanesan ohin ha'u dehan katak la, kuandu iha prosesu faze konsultasaun envolve, maibé to'o implementasaun ida-ne'e maka komesa la envolve ona profisionál no intelektuál sira, atu bele koloka ba iha áreas ne'ebé diferente hanesan saúde, edukasaun, agrikultura, turizmu, ida-ne'e maka ha'u hanoin la konsege akumula ida-ne'e. Ida fali seluk mak ita bele atu nia oan, Iha peritus barak. Tanba se ita fila fali ba iha merkadu, ne'e signifika katak ne'e atu prodús buat ruma ba merkadu, la'ós ba konsumu de'it, ba merkadu. Entaun ita iha atu nia oan sira iha esperiénsia ba ida-ne'e. Sin, iha esperiénsia, iha skill ba ida-ne'e. Para bele ba iha ita-nia áreas remotas sira-ne'e, enkoraja, motiva ita-nia povu sira-ne'e ba para prodús buat ruma. Prodús buat ruma. Ya. Oke. Ita bele haree hanesan ita dehan, signifika desizaun polítika ne'e di'ak, maibé nia implementasaun ne'e la tau matan ba Oekusi-oan sira. Iha diskusaun inísiu kona-ba RAEOA ZEESM envolve intelektuál sira, maibé kuandu komesa la'o ona ne'e envolve intelektuál, maibé komesa hili kór iha partidu, se ita haree de'it. Ita mós hatene katak kór partidu ne'e sai tiha isu polítika ida boot, até parese ke até ohin loron. Ida-ne'e mós hanesan dezafiu ida ne'ebé halo Oekusi labele iha unidade, no mós labele avansa di'ak. Agora, se RAEOA ne'e kontinua, governu ida agora kontinua ho RAEOA, saida loos mak nia di'ak, kuandu ita kompara ho RAEOA ida antes? Desde ke nia mudansa seidauk iha, maibé ita bele imajina saida mak, ya. Kompeténsia para bele halo rekrutamentu iha administrasaun nian. Rekrutamentu ba ita-nia ema. I entaun, hanesan ita dehan, saida mak la'o naksalak iha pasadu, liuliu ita foka liu ba iha sistema rekrutamentu administrasaun nian. No mós jestaun finanseiru nian. Ya. Ida-ne'e mak tenke hadi'a di'ak liután. Atu RAEOA ida agora ida-ne'e ne'e, ninia, orsida ninia be funsionamentu ne'e ne'e, sin, bele sai efetivu, no efikás. Ya. Efetivu katak nia saida mak nia halo korresponde duni ba iha nesesidades, sin, povu nian. Efikás katak saida maka halo iha ne'ebá, prodús duni, sin, impaktu ka rezultadu pozitivu tebetebes. Ha'u hanoin ida-ne'e maka governu sentrál ha'u hanoin para hadi'a di'ak liután ida-ne'e. Sin. I nu'udar atu nia oan, sin, ita nu'udar atu nia oan, ita iha esperansa boot katak RAEOA ida agora labele repete saida mak akontese iha pasadu, liuliu iha prosesu rekrutamentu, ya, i prosesu jestaun finanseiru ne'ebé ke governu, autoridade anteriór hala'o ida-ne'e. Ida-ne'e ita tenke hadi'a, se lae, autoridade ida uluk ne'e, se ida-ne'e mak autoridade agora repete, entaun nia hanesan de'it ida uluk nian. Tanba ne'e mak tenke hadi'a ida-ne'e para buat ne'e bele la'o di'ak. Ya. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós de'it kompromisu husi governu sentrál, maibé mós tenke sai kompromisu ema Oekusi-oan sira atu garante katak RAEOA ida tuirmai ne'e, RAEOA ida ba ema Oekusi hotu. Sin. Ita halo buat ida ho inkluzivu, no mós lori benefísiu ba, sin, ema hotu-hotu. Sin. Se tuir ita-nia koñesimentu, foin ita rona Primeiru-Ministru, se ZEESM karik la'ós ona sai target ba Oekusi, oinsá Oekusi-oan sira-nia reasaun? Ha'u hanoin tanba ita hahú tiha ona. Sin. Loos ka lae, zona ida ita hahú tiha ona. Ya. I iha ne'ebá kompromisu polítiku, kompromisu boot ida husi ita-nia líder sira. Sin. Atu bele kria modelu polo, ka modelu dezenvolvimentu foun ida Oekusi. Tanba ne'e mak ita kria ita zona espesiál ida-ne'e, sin, zona espesiál ekonomia sosiál merkadu. Ita kria iha ne'ebá, para ita bele haree took, ita koko took buat ruma iha ne'ebá. Signifika Oekusi-oan sira sei hakarak atu Sin, ita, RAEOA, sin, presiza, ZEESM presiza kontinua, kontinua, oke, presiza kontinua tanba ita hanesan ita hahú tiha ona. I ita hakarak ne'e, nia iha rezultadu, nia iha impaktu, finalidade. Sin. Ita la'ós ita hahú, i depois ita hapara iha ne'ebá. Maibé ita tenke kontinua. Tanba ita sei ko'alia kona-ba ZEESM, ita ko'alia kona-ba investimentu. Nia buat rua ne'ebé ke idéntiku. ZEESM tenke ko'alia mós kona-ba investimentu. Agora, iha tempu ne'ebá, ita seidauk implementa hanesan ohin ne'e, tanba seidauk iha investimentu másimu iha ne'ebá. Ita só kria de'it kondisaun. Kondisaun de'it. Agora, kondisaun kuandu iha ne'ebá, ita presiza kontinua, ya, kria ida-ne'e. Para depois, iha tinan ida ka tinan rua, ita bele implementa ona ZEESM, ita bele konvida ona investór sira ba investe iha ne'ebá. Oke. Maibé ita tenke kria uluk kondisaun. Kondisaun mak hanesan ohin estradas, ne'e hanesan infraestruturas básicas, internet tenke di'ak, eletrisidade tenke di'ak, bee, atu nune'e atrai, Ya. investór sira. Importante liu, mós ita tenke haree ba taxa. Se taxa ita redús, tanba iha esperiénsia nasaun sira seluk, taxa ne'e iha zona espesiál ne'e la hanesan ho taxa iha governu sentrál. Tanba sá mak la hanesan, atu bele atrai investór sira bele mai. Ita fó insentivu ba sira, para sira bele mai investe. Investimentu ne'e iha Oekusi importante. Se ita kompara lalais, se ita kompara RAEOA ho James ida antes. Ne'e mós objetivu parese ke atu dada investór. Oinsá ita haree durante ne'e? Durante, Sin. Klaru, iha ne'ebá, hanesan ohin ne'e, planu ne'e, iha inísiu ne'e, kapás tebetebes, atu atrai. I ha'u rasik iha 2015, ita, ha'u bá iha ne'ebá, ha'u mós akompaña. Akompaña prosesu hahú RAEOA i James iha ne'ebá. I ha'u haree, ha'u nota katak iha investór lubuk ida. I ha'u hasoru ema ida, investór ida mai husi Singapura. Nia, ha'u ko'alia ho nia, nia dehan katak nia hakarak investe iha setór agrikultura. Sira vizita tiha ona, sira Sin, sira observa tiha ona. Tanba konvida husi prezidente autoridade iha tempu ne'ebá. Atu sira bele bá observa ho sira-nia matan saida mak sai hanesan potensiál tebetebes ba sira, para atu sira investe. Entaun, ema ida ohin ha'u dehan katak nia mai husi Singapura, nia hakarak investe iha setór agrikultura, nia hakarak kuda hudi, hudi barak ida-ne'e para prodús jus, banana juice. Iha ne'ebá, ha'u akompaña nia ba iha fatin sira ne'ebé ke nia haree terrenu, nia haree rai sira-ne'e para bele prodús. Maibé depois ida-ne'e, ita haree fila fali, komesa husi 2016 mai 17 mai to'o agora ne'e, ita haree katak la iha investór ida mak bá iha ne'ebá. Investór ida atu Agora, sin. Investe. Agora ita la hatene tanba saida. Maibé kuandu ita bele hanoin, ita bele analiza, tanba dala ruma sira haree katak ita-nia kondisaun mak seidauk másimu. Kondisaun, Kondisaun hanesan ohin ne'e, hanesan ha'u esplika tiha ona ne'e. Kondisaun estrada, kondisaun, sin. Internet, i tanba sira rede internet tenke lalais nian. I depois bele haree mós taxa. Ou ita mós haree katak ita-nia be lei investimentu ne'e mak seidauk favorese, seidauk di'ak ba sira para hanesan sai hanesan insentivu ba sira. Oh, no bele, no mós, bele mós tanba lei land property seidauk iha. Ida-ne'e mós bele akontese tanba se sira bá iha ne'ebá, sira presiza rai ka lae, sira presiza rai para bele investe. Se ita la rezolve ida-ne'e, ownership ka na'in ba rai ida-ne'e ita seidauk rezolve, sira mós bele dada an, tanba sira lakohi, sira mai, gasta osan barak, sira lakohi, investór, sira lakohi atu sai problema. Tanba kuandu investe ona ema ida rua, tolu mai claim dehan katak ne'e ha'u-nia rai, ida-ne'e mós sai problema ba sira, i deskulpa ba sira. Karik mós tanba birokrasia maka difikulta mós sira. Sin. Atu bele tama. Sin, bele. Bele. Iha birokrasia, ida-ne'e mós hanesan ohin karakter ida ba iha James, atu bele atrai investimentu, mak ita-nia birokrasia para sira bele hetan lisensa. Lei númeru 3 garante ona. Maibé, iha tempu ne'ebá, ita seidauk hamosu. Enkuadramentus legais lubuk ida, ita seidauk hamosu ne'ebá. Atu bele atrai sira. Iha ne'ebá, iha lei númeru 3, hatete kuandu ita seidauk iha, ita, rejiaun seidauk hamosu ninian rasik, nia tenke submete ba iha nasionál. Agora, dala ruma, iha nasionál ita hatene ona. Dala ruma birokrasia naruk, atu hetan lisensa buat ne'e naruk. Entaun, ema ne'e, nia hanoin dehan katak nia mai gasta tempu, di'ak liu nia dada an, nia bá bele investe fali iha fatin seluk. Iha kondisaun agora, ohin loron, ohin, ita bele halo konkluzaun katak ema Oekusi, hafoin de rona Primeiru-Ministru, hakarak atu Oekusi nafatin RAEOA, no mós kontinua lai projetu, kontinua lai Oekusi hanesan projetu pilotu ida ba James. Sin. Sin. Kondisaun agora? Ha'u hanoin, konkluzaun mak ida-ne'e. Ita kontinua rejiaun ida-ne'e, RAEOA, tanba ne'e iha baze legál, iha ita-nia define, iha ita-nia konstituisaun, ne'e klaru, i kontinua ida-ne'e. I ita hanesan ohin ne'e, esperansa ne'e mak ita, governu atuál ne'e mak tenke hadi'a nia mekanizmu kontrolu. I bele foti podér, sin, kona-ba jestaun orsamentu sira, sin, bele governu sentrál. Sin. Ha'u hanoin, kuandu atu define dehan katak goza estatutu espesiál, mak ita-nia alokasaun orsamentu ne'e, ita iha orsamentu rasik. Tanba ne'e mak ita lakohi, para bele governu sentrál dada hikas fali orsamentu ne'e, se dada hikas fali fila ne'e, ita hanesan ho munisípiu sira seluk. Saida mak ita halo ne'e, ita bele dehan katak tuir ita-nia informasaun. Sin. Karik semana hirak ne'e, rona informasaun kona-ba intensaun ida-ne'e. Sei nafatin fó Autoridade Finansa Orsamentu Jerál Estadu ba RAEOA, ou iha intensaun atu halo hanesan munisípiu sira seluk? Ida-ne'e mak ita sei hein, ita só interpreta de'it saida maka Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia sai iha tomada de posse. I ha'u hanoin iha ne'ebá, ita seidauk serteza kona-ba atu dada hikas orsamentu ne'ebé ke sira aloka ba iha ne'ebá. Ha'u haree maka sira atu integra de'it sistema jestaun ne'e ba iha free balance. Tanba iha 2015, ita la tama iha ne'ebá. Ita bá, lójiku la, ita bá, primeiru prezidente autoridade bá ho orsamentu montante 500 milhões, mas ita la sujeitu ba iha free balance. Tanba ne'e mak kuandu ita la sujeitu ba free balance, ita la kontrola didi'ak ita-nia gastu sira-ne'e. Ita tama, ne'e, kuandu ita tama ona ba free balance, buat ne'e, ne'e públiku kala, ema hotu-hotu bele asesu ba ne'ebá, bele haree ita-nia, ita gasta osan hira, restu hira, ne'e bele haree. Mas kuandu ita la tama ba iha ne'ebá, entaun ita ema ida rua mak bele hatene. Ida-ne'e mak sai hanesan kestaun. Signifika durante ne'e hanesan ne'e la tama. Durante ne'e hanesan ne'e, tanba ita, durante ne'e ita husi 2015 mai to'o se la sala, 2019 ka ida-ne'e, ita, 20, ita la integra ba ida-ne'ebá. Kuandu ita, ami, ha'u akompaña doutór Lugo ba iha ne'ebá. Ita bá hanoin katak ita tenke integra ba iha ne'ebá. I iha tempu ne'ebá, ita enkontru ho iha Finansa Sentrál, para bele haree took se bele Oekusi ne'e, iha sistema be jestaun finanseiru ne'e, tenke entrega ba iha free balance. I la hatene depois tanba ita sai, ida-ne'e kontinua la'o ka lae. Depois ida doutór Arsénio ba iha ne'ebá, la hatene ida-ne'e kontinua la'o ka lae. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, preferénsia husi nu'udar ha'u pesoál atu nia oan, preferénsia mak ne'e bele halo mudansa, maibé labele dada hikas fila fali orsamentu be aloka iha ne'ebá, se lae nia estatutu ne'e hanesan ho munisípiu sira seluk. La refleta ona ba rejiaun espesiál, estatutu espesiál, sin. Sin. Se karik governu sentrál dada duni RAEOA fila fali ba munisípiu baibain, saida mak Oekusi-oan sira sei luta ka ou hakarak atu dehan ba governu sentrál? Ha'u hanoin, se ida-ne'e mak akontese, ita nu'udar atu nia oan, ita tenke hato'o ita-nia hanoin, ita tenke luta ba ida-ne'e, ita kaer metin kompromisu konstitusionál. Saida mak define ona iha ita-nia Konstituisaun, ida-ne'e obrigasaun ba Estadu no governu tenke halo tuir. I ita kria ona iha lei númeru 3 ba kriasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ita bele hadi'a di'ak liután de'it. Ita la presiza atu bele dada fila fali, ita transforma fila fali, hanesan rejiaun ida, espesiál ida, ba fali estatutu hanesan ho munisípiu. Tanba saida mak ida-ne'e, ita mós, governu mós, dezde inísiu kedas, governu ne'ebé ke uluk kedas lidera husi CNRT husi 2007 até agora, i iha 2012 ida-ne'e ita komesa hanoin ona atu bele implementa polítika desentralizasaun. Agora, rejiaun espesiál ida-ne'e ne'e, ida-ne'e ita bele dehan katak ida-ne'e hanesan pilotu ida, pilotajen ida, ba iha projetu desentralizasaun. Tanba ne'e mak iha rejiaun espesiál Oekusi Ambeno, iha mós, sira koko ona iha munisípiu se la sala haat iha Maliana, Dili rasik, se la Ermera, ho Baucau. Ita koko ida-ne'e, maibé diferensa husi munisípiu sira-ne'e ne'e mak Oekusi nia diferensa espesiál, tanba aloka ninia orsamentu rasik ba iha ne'ebá. Delega kompeténsia finanseiru ba iha Oekusi. Kuandu iha munisípiu sira seluk ne'e delega kompeténsia administrativu de'it. Tanba ne'e mak sira-nia estatutu ne'e musi munisípiu, mas iha Oekusi ne'e, ita aumenta tan rejiaun espesiál, ho ohin ida alokasaun orsamentu ba iha rejiaun, sin. Oke. Nia termu hanesan mak nia prezidente munisípiu ne'e bolu prezidente autoridade munisípiu. Sin. Hanesan Oekusi, maibé iha aspetu ezekusaun orsamentu, nia tenke husi sentrál, entaun Oekusi entrega ba nia hanesan, sin, sin, jestór ida rasik. Sin. Agora, se ita ko'alia mós kona-ba, ita hakat uitoan oin ba lideransa iha Oekusi. Ita hatene momentu James no autoridade, líder másimu iha ne'ebá nomeia husi governu sentrál. Ema hotu ko'alia kona-ba oinsá mak ita bele hahú ona ida oin desentralizasaun ho eleisaun parlamentár iha Oekusi. Karik ida-ne'e mós ema Oekusi-oan sira espera ida-ne'e, katak se RAEOA karik bele mós ita tama kedas ona ho implementasaun, koko took eleisaun parlamentár iha ne'ebá ho nia Parlamentu Rejionál rasik. Sin. Ya. Agora, prioridade ida husi governu atuál, lidera husi CNRT ho PD, iha mós hanoin ona, presa tinan oin, 24, 25, ita bele implementa ona, ya, ita-nia polítika desentralizasaun. Oke. Entaun esperansa ida-ne'e ba Oekusi-oan ida-ne'e ita ne'e di'ak liután. Atu ita bele delega ona kompeténsia, sin, ba iha munisípiu sira ka ba iha rejiaun sira-ne'e. Atu nune'e sira mós bele iha, se jere sira-nia administrasaun, jere sira-nia orsamentu rasik. Sin. I iha Oekusi ita hanoin bele kria tan munisípiu rua ou tolu. Oke. Iha ne'ebá. I mós bele, ita bele estabelese ita-nia Asembleia Rejionál iha ne'ebá. Ya. Para depois bele fó kompeténsia ba iha ita povu, sin, para bele hili rasik ema sira, ya, ne'ebé ke tuur iha, reprezentante sira, sin, sin, reprezentante tuur iha ne'ebá, para bele diskute kona-ba sira-nia prioridades, sin, i bele hato'o mós ba iha, sin, propoin ba orsamentu, ya, depois Asembleia ida-ne'e mós bele iha kompeténsia fiskalizasaun, sin, para depois kuandu orsamentu iha tiha ona, governu implementa, sira, sin, tenke iha kompeténsia para bele fiskaliza. Sin. I bele koordena mós ba iha Parlamentu Nasionál para bele hala'o buat ne'e sai hanesan efetivu liután. Sin. Sin. Ida-ne'e esperansa boot ba iha ita Atoni, la'ós, talvez la'ós Atoni-oan sira, mas mai munisípiu sira seluk, ya, para bele ita bele implementa ona. Ya. Hanesan ita-nia nasaun Indonézia, sira la'o ona, sira implementa tiha ona. Ya. I para bele ita haree took, kuandu ita implementa ida-ne'e, iha mudansa ka lae, ba iha transformasaun vida povu nian ne'e, iha mudansa ka lae. Ida-ne'e ita presiza halo ida-ne'e. Ita mós bele hatene oinsá karakter husi munisípiu ida-idak, sin, dezenvolve nia rai, tanba bainhira prezidente autoridade mós liuhusi eleisaun, Asembleia Munisipál ka Asembleia Rejionál mós liuhusi eleisaun, sin, munisípiu ida-idak sei fanu an, sin, atu oinsá bele kompete hadi'a nia munisípiu rasik. Sin, ida-ne'e mak, sin, loos, Oekusi-oan sira no mós munisípiu sira seluk hakarak. Mais ou menus se ita haree husi ohin ita temi mós kona-ba ita bele dezenvolve jeografia husi Oekusi ba postu administrativu sira. Ita haree husi rekursu umanu, oinsá Oekusi-oan sira-nia preparasaun? Ha'u hanoin ida-ne'e mós kestaun ida. Ita, até agora ita seidauk iha identifika loloos. Ita iha ema ne'ebé ke hanesan intelektuál ka ema iha áreas diferente. Maibé até à data ita seidauk iha identifikasaun ba ida-ne'e. Ita presiza, ha'u hanoin, kuandu implementa ona ida-ne'e, antes ba to'o iha prosesu ida-ne'e, prosesu ba implementasaun ba desentralizasaun ka podér lokál ida-ne'e, ha'u hanoin ita Atoni-oan presiza atu identifika uluk ita-nia rekursu. Dadus, buat ida ne'ebé ke ida agora nian ne'e, RAEOA EJMs ida-ne'e mós, ha'u hanoin, buat naksalak ida, tuir ha'u-nia observasaun, mak iha tempu ne'ebá ita la identifika didi'ak ita-nia rekursu. Ita la identifika para ita bele koloka ita-nia ema sira ba áreas ne'ebé ke ita presiza. Hanesan ohin, tanba desizaun polítiku, ita to'o ne'ebá ita la halo ida-ne'e. Ita depois, ita hanesan monta de'it ema, iha la'ós iha nia área, i depois ita kontinua dehan katak ita la iha rekursu. Maibé, ita mak seidauk halo identifikasaun loloos ba ita-nia rekursu. Iha Dili, ita-nia, ita prodús ema lubuk ida, ba iha doutoramentu mós ita iha, iha áreas ne'ebé ke diferente mós ita iha ona. Ha'u hanoin, kuandu ita bá ne'ebá ita identifika. Ida ne'ebé mak seidauk iha, ita tenke kapasita sira, ita tenke haruka sira para bele hasai kursu ba áreas ne'ebé ke ita presiza iha rejiaun ne'e, atu bele dezenvolve rejiaun ida-ne'e. Entaun kuandu ita labele mai de'it dehan katak ita seidauk iha, ita seidauk iha, tanba ne'e ita seidauk, ita labele halo lai, ida-ne'e ha'u hanoin susar tebetebes. Ita tenke hahú ona, atu nune'e, ita klaru ke orsida ita iha prosesu nia laran ne'e, ita la'o hanesan seidauk másimu, maibé pelumenus ita hahú ona, para depois ita bele hadi'a di'ak liután. Oke. Signifika ita presiza halo levantamentu dadus ida ne'ebé konkretu para ita bele hatene ita-nia poténsia. Mas se haree ho matan de'it, ita bele sente katak agora daudaun Oekusi-oan sira-nia rekursu mós pertinente ona tanba iha ema barak mak lisensiadu husi universidade sira iha Timor no mós balu husi rai-li'ur. Rai-li'ur, loos. Oke. Sin, sin. Oke. Saida mak ita hakarak hameno ba Oekusi-oan sira? Hafoin de Primeiru-Ministru deklara kona-ba estatutu Oekusi ho Ataúro. Ha'u hanoin, ba atu-nia oan sira hotu, ita presiza buka hatene ida-ne'e, ita akompaña took prosesu ne'e, tanba agora governu tau prioridade ba iha revizaun ba iha programa, depois submete ba iha Parlamentu Nasionál. Ita akompaña ida-ne'e, ita buka hatene ida-ne'e, ita nafatin kalma, tanba ita fiar metin katak sei la iha mudansa boot liu ba iha ita-nia rejiaun, ba iha lei ne'ebé ke define tiha ona. Ha'u hanesan ohin ita ko'alia tiha ona ne'e katak só hadi'a de'it mekanizmu kontrolu. Ne'ebé ke atu-nia oan sira-ne'e ita prepara ita-nia an, atu nune'e ita bele kontinua serve di'ak liután ita-nia povu, halakon tiha ita-nia be aprosimasaun hanesan uluk, diskriminasaun mosu iha ne'ebá, ita tenke tenta atu bele neutraliza ida-ne'e. I karik ita tenke prepara, karik tuir diskusaun ne'ebé ke ita rona katak talvés tinan oin, 2024 ou 25, ita sei implementa duni desentralizasaun, ita tenke prepara ita-nia an, Oekusi-oan tenke unidus, atu ita bele sei implementa duni karik, ita bele simu ne'e di'ak, ita realiza ida-ne'e di'ak, atu nune'e ita bele serve ita-nia povu ho di'ak, ita labele aseita ita-nia diferensas buat sira-ne'e hotu. Diferensas ne'e normál, maibé kuandu mai ona iha interese Oekusi, ita tenke hamutuk. Ne'e hakarak ka lakohi, tenke hamutuk. Ba buat sira seluk diferensas ne'e normál, iha ne'ebé de'it, prátikas normál. Maibé kuandu ita dehan katak interese Oekusi nian tenke hamutuk. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita iha uluk ita la'o, ita luta tiha ona. Ita-nia problema uluk transporte marítima. Ne'e interese Oekusi. I iha ne'ebá kuandu ita-nia alin sira komesa halo ida-ne'e, ita hotu-hotu hamutuk. Tanba ne'e ita-nia problema hotu. Ita labele haree dehan katak ida-ne'e kór ida-ne'e, ida kór ida-ne'e ba lae. Ne'e ita-nian hotu, ita tenke hamutuk. Entaun, ida-ne'e ezemplu ida. Ba oin mós hanesan, iha desentralizasaun, kuandu implementa ona, ou rejiaun ida-ne'e, ou ZEESM, ou ida fali ida maka ita rona katak uluk Exelénsia Prezidente ko'alia ona iha governu Indonézia atu hela halo ida be free trade zone, zona merkadu livre iha ne'ebá ne'e. Ida-ne'e mós ita tenke prepara, Oekusi-oan tenke prepara ita-nia an, atu ita mós bele partisipa, ita labele sai penonton beibeik, ita tenke buka meius tama iha ne'ebá, atu ita bele mós partisipa iha prosesu ne'e tomak. Signifika Oekusi atu ba oin ho di'ak, sin, no susesu ita presiza atu halakon tiha primordializme, sin, partidária, sin, iha prosesu hotu-hotu. Sin. Komunikasaun entre Oekusi-oan mós tenke di'ak, komunikasaun polítika mós tenke di'ak, sin, entre Oekusi-oan iha rejiaun, no mós Oekusi-oan ho sira iha sentrál. Sin. Iha mós isu, agora daudaun iha mós isu, hafoin de'it ministériu sira hotu iha ministru. Ema komesa ko'alia ona sé loos mak sei ba Oekusi atu lidera rejiaun espesiál ida-ne'e. Saida mak Oekusi-oan sira-nia diskusaun? Ha'u hanoin, Oekusi-oan komesa ona hanesan ita dehan ne'e. Sin. Komesa ona diskute, ha'u hanoin agora ne'e, sin, diskusaun manas tebetebes tanba hanoin ona sé mak atu bele ba lidera fali iha rejiaun ida-ne'e. Ita agradese katak ita-nia líder partidu sira, sin, ne'ebé kuandu sira bá halo kampaña ne'ebá, liuliu ita-nia partidu CNRT, kuandu bá kampaña ne'ebá, hamosu kompromisu ida. Oke. Kompromisu ida katak Oekusi-oan mak tenke kaer Oekusi. Oke. Ita iha kompromisu ida, mak ita hatuur tiha ona, ita-nia Doutora Seno, Doutora Oekusi-oan, bá kaer Oekusi. Sin. Ida-ne'e ita orgullu tanba atu-nia oan. I mezmu servisu iha ne'ebá ne'e la'o seidauk másimu, ida-ne'e, buat ida-ne'e normál tanba iha prosesu ida. Buat ne'e prosesu. Agora, tuirmai ida-ne'e, iha kompromisu fali husi partidu boot ida CNRT katak Oekusi-oan mak sei lidera Oekusi. Esperansa boot ba ita-nia atu-nia oan, atu ida-ne'e bele realiza, tanba atu-nia oan hatene muito bem situasaun, kondisaun reál povu Atoni sira. Bá to'o iha áreas remotas. Ita-ne'e ita hatene. I tanba ne'e mak importante tebes atu bele, se ida-ne'e maka akontese duni, governu, nonu governu haree katak importante atu bele nomeia atu-nia oan ida ba iha ne'ebá. Ida-ne'e ha'u hanoin pontu de vista ha'u-nian, bele servisu di'ak liután ba povu, atu-nia oan sira iha baze, atu nune'e bele identifika prioridades problema saida, tuur hamutuk iha ne'ebá, i bele halo intervensaun, servisu hamutuk. Buat ne'ebé mak importante atu bele, hanesan ohin ita ko'alia, atu bele evita, maka diskriminasaun. Tenke hakuak. Ema sira intelektuál sira-ne'e, profisionál sira-ne'e, tenke hakuak tanba ne'e interese Oekusi nian. I tanba ne'e mak sé de'it mak atu bá, Oekusi oan mak, sé de'it mak atu bá. Ha'u hanoin, tuir ha'u-nia observasaun, esperansa boot iha ha'u-nia oan sira Oekusi no mós iha ne'e, katak ema ne'ebé bá ne'e, tenke iha kapasidade, i tenke iha kompeténsia atu bele hakuak ha'u-nia oan sira-ne'e. I depois bele tuur hamutuk define ona saida mak sai prioridade ha'u-nia oan, atu bele dezenvolve. Sin. Oke. Maibé iha mós opiniaun mós iha liur kona-ba Oekusi oan sira ita fó fiar dala hira tiha ona, mas nafatin sira labele halo kooperasaun di'ak atu dezenvolve sira-nia rai. Se di'ak liu ema liur mak bá iha ne'ebá. Oinsá ita-nia? Tanba ne'e mak ita, ne'e loos, ne'e ha'u hanoin mós argumentu ne'ebé ke ita presiza konsidera. Maibé, kuandu ita hadi'a mak mekanizmu, hanesan ohin mekanizmu kontrolu, kuandu ita hadi'a di'ak liután regras, loos ka lae, prosedimentus buat sira-ne'e hotu, ha'u hanoin ida-ne'e sei la fó fatin ba ha'u-nia oan atu bele repete tan saida mak akontese iha pasadu. Saida mak akontese iha pasadu tanba ha'u hanoin ita la iha mekanizmu kontrolu ida, la iha regras ida ne'ebé ke klaru, mekanizmu hanesan kontrolu buat ne'e ladún klaru, ladún forte. Entaun ita dala ruma fó biban ba iha ha'u-nia oan atu bele hala'o dala ruma la tuir prinsípius, la tuir valores ne'ebé ke ita hatuur tiha ona. Ida-ne'e maka ha'u hanoin, se atu bele dehan katak di'ak liután ida-ne'e, dala ruma talvés la'ós kulpa mai husi ita-nia oan, ha'u-nia pontu de vista, mas ita tenke haree hatuur ona nia regras ida-ne'e. Se buat regras forte, lei ne'ebé forte tebetebes, mekanizmu ne'ebé forte tebetebes, nia submete, nia tenke halo tuir ida-ne'e. Nia hakarak ka lae, halo tuir ida-ne'e. Agora, durante tempu naruk ida-ne'e, mak ha'u hanoin ida-ne'e mak menus tebetebes. Até ida agora, ita-nia doutór Aseno, Oekusi oan, ema hotu-hotu iha esperansa, ita hotu iha esperansa. Maibé tanba hanesan ohin, nia mekanizmu buat sira-ne'e ba iha ne'ebá, sin, ladún másimu ida-ne'e mak talvés bele akontese. Maibé ida-ne'e labele sai razaun atu labele kontinua fó konfiansa ba ha'u-nia oan. Loos ka lae, tanba ne'e prosesu. Ha'u-nia oan mós aprende liuhusi prosesu ida. Tanba ne'e mak iha ne'ebé ka ema dehan katak, filozofia dehan hanesan ne'e. Só rai-na'in ne'e mak bele hadi'a nia rai rasik. Ida-ne'e ita tenke kaer metin ida-ne'e. Agora, ita iha esperansa katak bele hadi'a sistema ne'ebé ke hatuur tiha ona ne'e, ida ne'ebé mak seidauk másimu, ida-ne'e mak tenke hadi'a. Sin. Ya, baze forte mak ida-ne'e. Sin, baze forte mak ida-ne'e. Sistema legál iha. Sin, sistema legál iha, nia la'o tuir. Sin, para to'o ikus ita la haree ida-ne'e Oekusi oan sé, ne'e Oekusi oan sé, ou ida-ne'e la'ós Oekusi oan. Loos. Portantu, sistema iha. Loos. Líder bele halo tuir sistema ne'e para labele halo fali problema iha rai laran, iha Oekusi. Sin. Di'ak, ha'u-nia minutu ida tan ba ita. Di'ak. Se karik governu nomeia ita, ita prontu? Ida pergunta sira. Ya, ha'u hanoin, ita nu'udar ha'u-nia oan, ita prontu kualkér tempu. Prontu asume saida de'it. Kualkér servisu saida de'it. Ita lalika hanoin buat ida boot tebetebes, sukat mós ita-nia kapasidade. Maibé kuandu hanesan iha ne'e konfiansa, loos ka lae, konfiansa ba ita, ita hakarak ka lakohi, ita tenke simu. Ita tenke simu, i ita mós labele haluha katak ita la'ós ita la'o mesak. Ita iha ita-nia maluk ba, ha'u-nia oan barak iha ne'e, sei apoiu ita. Tanba ne'e maka, mezmu ida-ne'e todan, se ida-ne'e konfiansa, ita tenke simu, i ita tenke mós, depende ba ita rekursu hanesan ohin ne'e, seluk, ita-nia ha'u-nia oan sira para apoiu ita, servisu hamutuk, atu bele lori Oekusi ne'e ba moris di'ak. Ida-ne'e ita labele dehan katak, oh, tanba dala ruma ita hanoin dehan katak ha'u la'o mesak ne'e mak ita hanoin barak. Maibé kuandu ita iha ekipa, ita la'o hamutuk, envolve atu nia oan sira ne'ebé ke iha Dili, iha esperiénsia barak, iha sai kursu boot tebetebes, ita tenke envolve sira. Signifika sé de'it mak karik governu sentrál fó fiar ba nia atu sai prezidente autoridade ou pozisaun sé de'it, ema Oekusi oan tenke prontu. Sin. Tanba Sin. ita tenke hanesan ita dehan ne'e, só ema Oekusi oan karik mak bele hetan fiar di'ak iha nia povu rasik. Sin. Ha'u hanoin ita-nia programa mak ne'e de'it ona. Obrigadu barak ba doutór Agostinho nia prezensa estúdiu ida-ne'e. Obrigadu mós ba konvite. Informasaun sira ne'ebé ita espalla bele fó vizaun foun ba Oekusi oan sira, no mós bele sai netik matéria ida ne'ebé governu sentrál bele uza atu halo desizaun polítika sira tuirmai. Importante tebes mak Oekusi tenke nafatin sai rai ida ne'ebé dezenvolvidu, hanesan mós munisípiu sira seluk, no populasaun sira ne'ebá bele moris di'ak tuir luta ne'ebé hatuur tiha ona iha Konstituisaun RDTL. Obrigadu barak. Ita sei hasoru malu fali iha programa The Press tuirmai, ho tópiku seluk no fontes diferente. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.